Nwng 56 bwchana hwnkha, 56 bwchaya khe maya, bwchaya, 26 ni phaikha, nwng maya noita o phaikha. Tamno nwng sabno thokok ba abo, bukte thokok, TUJS hai nwng khai mangla khamda. Pu bebak omo thokaio. Chini Tiprasa rok bujiya, phemlogo hwnkhe bujiya se wngnai kha. Thokogo, tisip khaio, phemlogo. O phemlok tini chwng joto 12 lokho kwchabaikha. Thok ses, CPM chaya chaya. O Radha Charan son CPM ni kok bai, tamsi kamo, 13,864 family ADC o ma dakha, Manik Soren kok bai. Hwnkhe 35,566 patta ma rwkha, Manik Soren kok bai. Tao khai miya Biplab Deb bai humki rwjakma bai se, nono montri sokok rwjakma bai se, Radha Charan hai bobo. Ha, dada, ar kita korbo hwnwi miya nogo phai, meeting khai, ang le yakaya, ang montri tongnai, hwnwi sai, hai khe thokok kota.